Lomba Debat Bahasa Indonesia Tingkat Provinsi Sulawesi Tenggara atas nama Rambu Renita Kanaya Lamba Awang. Selanjutnya, juara satu melukis tingkat nasional atas nama Hairun Nisa Ahmad. Juara satu nasional Festival Cegah Korupsi 2021 bidang lomba kampanye sosial cegah korupsi, sekaligus juara satu putra favorit kegiatan Palang Merah Remaja tingkat Sulawesi Tenggara atas nama LM Rajab Fariskal Al-Sandi. Juara satu kuis Ki Hajar tingkat Provinsi Sulawesi Tenggara atas nama Marisa Safira Dinanti. Juara satu kuis Ki Hajar tingkat Provinsi Sulawesi Tenggara, Laone Muhammad Rafli. Juara satu kuis Ki Hajar tingkat Provinsi Sulawesi Tenggara, Aditya Mahesa Dananjaya. Juara satu kompetensi sains nasional bidang fisika tingkat Sulawesi Tenggara, Atika Wardah. Juara satu lomba lagu religi vokal solo putra atas nama Muhammad Abdullah Laizati. Juara satu kompetisi olahraga siswa nasional cabang olahraga karate tingkat Provinsi Sulawesi Tenggara, Muhammad Fasli.